mi ji̱ nuɔɔp mëë war wel. Kä cikɛ tuat thi̱n amäni ɛn jiɔam ɛmɔ bä tekɛn thi̱n tekɛn ko̱o̱r. Dhɔɔl ɛn ɣöö ko̱r kumɛ mëë lɛ ɣän a lär yɛ i̱ wuni ko̱r kumɛ jiäkɛ ɛ ɣän i̱ cia kuäŋ ŋa̱c ɛn täämɛ. Dhɔɔl ko̱r kumɛ a ɣöö i̱ jiäkɛ i̱ kumɛ la tëëkɛ ɣöör ti ŋuan. Diɛ wä jɛ gaatkä kiɛ my fellow White Army ga yio̱o̱k diɛ wä jɛ cia jɛ ŋa̱c ɛn täämɛ. Cia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛn täämɛ buɔ̱n ɛnɛ i̱ ko̱r kumɛ gulɛ jiääk. Ni ɛmɔ ku yɛn pretend ɔ lät yɛn ci tëëkɛ mi ŋot ala mi bumbum ɛn ŋa̱cɛ jɛ ɣän ci bi rɔn bol thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mɛ luɔtdä jɛ mɔ thilɛ mi lɛl ŋot kä yɛ cia ŋa̱c ni jɛ puc ɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th bɛ na naŋ thi̱n ɛnɛ mɛ. But kɛ ɣöö ci yɛn ɛ go̱o̱r bia shut up kɛ ɣöö bia la̱r kɛ thokdun i̱ kumɛ cɛ na puɔ̱t. Ɛ jɛn mi ku yɛn lɛ tekɛ ruaacni ti a lat yɛn kɛ ni, ti a lat yɛn kɛ ni. Kä yɛn tɔ̱n cia jɛ ŋa̱c kä bottom of your heart. Cia jɛ ŋa̱c ni kä bottom of your heart ɛ ɣöö ko̱r kumɛ cɛ liɛl cɛ jɛ pɛny ciɛ mi dee luɔ̱ŋ. Yes, ca dee luɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duŋ thil i̱ ɣöö ci ko̱r kumɛ cɛ yɛ dhal ti a lat yɛn kɛ ni cia kɛ dee lat. Kɛ ɣöö cäŋɛ pan lar yɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛ yɛn White Army ti thil connection kɛ IO. Therefore IO ɛ IO kɔn tɛɛr nɛy ni cuɔ̱ɔ̱ŋda kɔn gaat Gaa-yio̱o̱k kɛ kumɛ mi cɛŋ nɛy ɛ jiäk according to your message ɛ caŋ i̱. But kɛ jɛn period of long time ɛmɛ ti yɛn ko̱o̱rɛ kɛnɛ mɛ cɛ ku tɛth ɛ cuɛtdɛ ci ram ɛ ku nyuuri kɛ nyuurɛ ɛ ci ram ɛ macdɛ ku la̱th mi buɔ̱ɔ̱rɛ. Cia wä ben nhial ɛ tämɛ kɛ ti ci thi̱n mɛk. Kɛ ɣöö yɛn mi thilɛ yɛ connect kɛ IO. Ɛ thilɛ yɛ connect kɛ IO. Ɛŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ kä ɣöö bia ruac ji̱ tëëkɛ Gatluak Lɛw mi ca woc kɛ dho̱o̱l ciɛŋ waŋ. Ɛŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ? Kä ciɛ la̱tdun. Mi luni ɣöö nɔmɔ ɣän ciɛ la̱tdun in based on ruac ji̱dan ilɛ yɛn a lat mëëdan Gaa-yio̱o̱k White Army. Ilɛ yɛn a lat i̱ ɣöö thilɛ nɛ connection kɛ IO. Kiɛ duŋdun ɛ kac in ëëdan. Ɛ? Duŋdun ɛ kac. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee yɛ naŋ thi̱n. Ca Gatluak Lɛw mi ci te kä Kuany Lual Thuan bä. Ca woc ɛ kɛn ji̱ IO te tɔ dɔɔr tɔ. Ɛ la̱tdiɛn. Ca dho̱l ciɛ waŋ ca yɛ nööŋ. Ɛ la̱tdiɛn. Ca dho̱l ciɛ mi nyäl ca yɛ nööŋ. Ɛ la̱t ji̱ IO. Ca dho̱l ciɛ nyɔŋu ca yɛ nööŋ, dho̱l ciɛ kuek, dho̱l ciɛ thiɛp, dho̱l ciɛ yɔl, ɛn doesn't matter. Kä kɛn ji̱ dɔaar ti cɔal kɛ IO tɔ. Kɛ ɣöö kɛ ji̱ dɔaar. Gatluak Lɛw cä ŋo̱rɛ kän Kuany Lual Thuan. Ɛ wut mi la cɔal kɛ James Gatwec Jɔɔdɛ mɛm. Ɛ jɛn te dee wec jɔ as the commissioner of Kuany Lual Thuan. Mi ca kuany ɛ kumɛ Jinub Sudan. Yes, of course, Gatluak Lɛw kuany ɛ kumɛ Jinub Sudan mëëdan through IO. Mëë ŋot IO kenɛ nyin ciɛnɛ kɛ kenɛ kɛ ni break out ti ci yɛ kulɛ wä yɔt ti yɛn gaat. Thierɛ kä Kuany Lual Thuan kä bɛ yio̱o̱k kɛ ni ɛn Gatluak Lɛw. Kɛ ɣöö ca kuany kä party duŋ SPLM. A wut mi la cɔal duŋ SPLM IO, a wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar, a bɛ cɔl i̱ SPLM. Ɛ? Ca kuany kä party IO ɛ Riɛk Macar. Yes, tëëkɛ budget. Yes, tëëkɛ yio̱w ti la kääpɛ. Kääpɛ rɛk. A mi tɛ̈r kɛ ko̱r, tɛ̈r kɛ ko̱r tëë rɛk kä Kuany Lual Thuan mëë wä ruel. A commissioner mi ca degree ɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ku la the rais al Jinub Sudan. But cäŋ i̱ ci ko̱r tuɔɔk ca kac dɔɔr kɛ yɛ kɛɛl mëë ca rɛk ben käp ɛ kumɛ Jinub. Ɛ kuc ɛ la kuany yɛn Gatluak Lɛw. Ka̱n ɛ bi jek dee wec ɛ kumɛ Jinub cɛ rɔɔdɛ bar cɛ wä. Alo ɛ IO. Ja dɔɔr somewhere, ja kä Mburɛ-Biey, tëë nikä, tëë kä Mandɛɛŋ, tëë nik Kuany Lɔw, tëë kä Tɔ̱kɛc, it doesn't matter to me, but cɛ rɔɔdɛ bar dee wec cɛ ŋot ɛ la commissioner. Thilɛ yio̱w ti kɛɛpɛ, ca raan dɔaar. But mi ŋot ɛ kɛ ji̱ IO, ŋot ɛ commissioner Kuany Lual Thuan. Well, ɛ Kuany Lual Thuan dɔɔr. Ciɛ Kuany Lual Thuan rɛɛk. Guɛcä jɛ gaat kä ɣän i̱ cia mi ci Sunday mɛ ci yɛn a dee lat. Mi go̱o̱r yɛn ɛ puc ɛ ɣöö ŋot yɛn kɛ yɛn ga White Army Gaa-yio̱o̱k ti gaŋ kɛn ni family ni kiɛn. Guɛcä jɛ ɣän i̱ thilɛ mi dee yɛn naŋ kä ɣöö i̱ ŋu ca Gatluak Lɛw woc ɔ. A wi̱i̱ yat ɛ ci lɔ duɔth ɛ lɔ acting chairman ɔ. Ca dho̱o̱l dɔ̱diɛn i̱ ca jɛ nööŋ. I don't think i̱ tɛmɛ naŋ yɛ thi̱n. Kä mëë lɛ ɣän ya jiök mëëdan i̱ yɛn i̱ kɛ yɛn jiök a i̱ ɣöö kä lɛ yɛn a lo̱k. Känɛ cu bä raar thokdun. Ciɛ mëë cɛ bä raar thok kɛ mi la cɔal kɛ kaŋ ma kanɛ mëëdan. A ɣöö jiök ɛ wut ëë la cɔal kɛ ŋa̱t, jiök ɛ Gatluak Lɛw ɛ gua̱n ɛ gua̱n ya i̱ ɣöö di ca gua̱n kueny guɔ̱r ni ma na la wä kɛ thuɔ̱k. Kä mëë yɛ Riɛk Macar mëë jiök kɔn cikɛ kɔn jiök a i̱ ɣöö. Ɛ lar yɛ cikɛ yɛn jiök a i̱ ɣöö. I̱ yiëth ala White Army baŋ mi kɛ Riɛk. Riɛk ciɛ kulɛ jek kɛn dämɛ. Mɛ dee Riɛk kulɛ bä lar ji̱n Gatluak Lɛw i̱ cikɛ kɔn jiök a i̱ ɣöö. Kɔn jiök a i̱ ɣöö di ma di. A yio̱w mëë caŋ bä kɛ yio̱w tëë la ja̱k kɛ ji̱ America, ji̱ Australia, ji̱ Canada, ji̱ Europe. La kɛn a wä kä Mandɛɛŋ kä thok cuɔ luaak. Ŋäc gua̱a̱th ëë la kɛn wä thi̱n kuɛ ji̱n commissioner. Ŋäc gua̱a̱th diɛn ɣän tëëkɛ rial mi la ɣän a käp. Kua contribute ni yio̱w ɛ ciɛ manɛ dan diaal mɛ dan kɛ Riɛk ɛ ci tuɔɔk ciɛ nar. Kɛn yɛ guici. Kä ɣän ci Bärɔl Bol. Ko̱r ɛ ci yɛ dhalɛ. Cuarɛ jɛl moc kɛ ciök tɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ nyan, ko̱r kumɛ cɛ liɛl pɛny cɛ nyan for good. Ci mi dee yɛl ɛ luɔ̱ŋ. Ɛ lɛ ɣän a lär yɛ ni mëëdan ɣöö ko̱r kumɛ ɛ different. Dee yɛn kumɛ joc ɛ walɛ, but bɛ luny jɔk run. Gaatkä. Dämaari. Dee yɛn kumɛ joc ɛ walɛ bɛ luny jɔk run. Kumɛ ji̱ nuɔ̱p tëëkɛ ɣöör ti ŋuan. Kumɛ ji̱ nuɔ̱p tëëkɛ Uganda. Tëëkɛ Ethiopia cia riɛŋ thi̱nɛ. Tëëkɛ Kenya. Tëëkɛ Sudan ɛ ci da̱k ɔ. Tëëkɛ Egypt. Tëëkɛ Rwanda, tëëkɛ Tanzania, tëëkɛ Burundi, tëëkɛ Congolese. Te diaal ɔ te ca rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl. Ɛn ɣöö ɛn ni nɛy te bi kumɛ ni kɔn ya̱r tɔ bi kɔn ka nyuaak. Amäni United States of America mɛ ŋot ɛ tëë kɛɛl kɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö tëëkɛ embassy ɛn tɛmɛ. A jiɛn i̱ kuäär na lar gaat kä cia di yieth kɛ kumɛ, gaat dhɔl cia di yieth kɛ kumɛ. Wuni ram mi kui̱ a ciööc mɔ kuäär kɛ nɛy tëë kɔn tëë moc kɛ yɛ kɛ riɛk. Cikɛ nɛy kɔ tia̱ ba tha̱a̱ŋ li̱el nyimanikiɛn deport ni tämɛ. Nɛy tëë moc kɛ yɛ kɛ riɛk mëë wa ruel. Kɛ ti ba tha̱a̱ŋkiɛn deport a ta̱a̱ pa̱ny kɛn deportation ɛ ci liɛl pɛny kä United States. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ mi la cual kɛ diplomat something, bäkɛ mi la cual ŋu. A tämɛ deportation mi pɛc ni liɛl a tämɛ. Kɛ pay kɛl ɛ bi jɛn ɛ cia cu liŋ kä Donald Trump. Ɛn ɣöö Southern Sudanese te tekɛ protection papers. Kä ɣöö ba kä gaŋ. Duŋdiɛn ba break loose. A lo protection diɛn bɛ break loose kɛ ŋa̱t di kɛ January 1st, 2026. Mi luni ɣöö yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ bia rɔɔdun deport ro̱o̱lun kiɛ ba yɛ deport. Ɛ immigration duŋ United States of America. Nɛy yɛn tɔ̱ tämɛ pɛn kɛ kä nɛy tëë moc kɛ yɛ kɛ riɛk cäŋ ɛ pan. Kɛ kä nɛy tëë moc kɛ yɛ kɛ riɛk. I̱ yiëëth kɛ kumɛ. Kä they are not there. Ca yɛ la̱th kä level mi ciɛ jɛ level dee yɛn te thi̱n. Cu Gaa-jiök kulɛ kui̱c ɣöö mëë kɛn kɛ yiëëth kɛ dec kɛ early 80s. I̱ dee kɛ lɛ bi yiëëth kɛ dec ɛ ci na, a te na kä 2020, 2025, 21st century. Ɛn wut Gaa-jiök mëë ŋäc ɣɔw, mëë ŋäc turuuk ni kɛ 1946, ni kɛ 1956. Ëë ci turuuk ŋa̱cni wal. Ala kɔn nɛy diaal ɛ kueth ɛmɛn ɛ Lɔw. Mɛn ji̱ Pow, mɛn ji̱ Bentiu. Ɛmɛn ni ɛ Gaa-jaak kɔn ɛ ti kɔn ji̱ ka̱c lɛ kɔn ka kueth. I̱ kɛ ɣa̱li kɛ kɔn ci turuuk ŋa̱c tɔ̱ni. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Cu kɔn turuuk kulɛ ben nyɔk kɛ mi kui̱c kɔn ɛ. Kɛ 21st century kɛ political mi jäl kɛ ji̱ kɛ ti go̱r kɛ ni interest diɛn. Cua yɛ kulɛ wä involve thi̱n. Ko̱r kumɛ wä bi yiëth kɛ kumɛ ciɛ easy. Ɣän ca ŋa̱c ji̱ ko̱r kumɛ cɛ yɛ dhal. Amɔ ku yɛn nyuur ɣɔn tämɛ kɛ mɛc kun ku nyuur raan kɛ mac dee kä ɣöö dɔ̱ŋ tëë kɛ jäpɛ mi dee ben mi dee yan ɛ bä naŋ, tëë kɛ yak mi dee ben mi dee dɛl ɛ bä cam, tëë kɛ ŋu mi dee ben ko̱r ti kɔn kɛ tɛɛrɛ kä rɔɔdiɛn dɔ̱ŋ, ti kɔn kɛ tɛɛrɛ kä rɔɔdan bä kɔn Gaa-jiök. Gaŋ rɔ dɔ̱ŋ bi rɔ gaŋ ɛ ciɛ yɔl. Dɔ̱ŋ bi rɔ gaŋ ɛ ciɛ waŋ ni raandiɛn däŋ wee thaar. Dɔ̱ŋ bi rɔ bi gaŋ ɛ ciɛ mi nyɛl te yi nyaadiɛn kual ben ni tëë. Dɔ̱ŋ bi rɔ wä gaŋ ɛ ciɛ kuek tëë cia raandiɛn yuɔr yiër mëë run mëë. Dɔ̱ŋ bia rɔ bi nyɔk ɛ gaŋ kɛ ti la cual kɛ ciɛ nyathol tëë cia duac mac kä guenyɛ. Kɛn yɛ guici. So ɣöö wanɛ mɔ jathin. Inɔnɔ bɔ kä kɔkɔn ti la cual kɛ ciɛ lɛŋ bakɔ rɔ gaŋ rɔ. Ko̱ri nɛy kɛ ti la cual i̱ cieŋ kueth ti too dangerous kɛnɛ nɛy la cual kɛ cieŋ duɔth köör ti too dangerous. Mɛ la liŋ i̱ tëëkɛ dangerous people. Nɛy la cual kɛ cieŋ kueth bi ciök. I mean, wa, sorry. Nɛy la cual kɛ ji̱ dɔmɛ cieŋ kueth. Kɛnɛ cieŋ duɔth köör. Cieŋ duɔth köör cuɔl duɔ̱ŋ kɛ too dangerous kä kɔ. Kɔn nɛy la cual kɛ cieŋ duɔ̱ŋ. Thilɛ mi liŋ kɛnɛ gɛr dɔ̱mac. I̱ yɛ raan tëë tɛr kɛ ŋak, i̱ yɛ raan tëë tɛr kɛ nɛ ŋak. Kɔn kärɔ̱ kɔn cieŋ luɔ̱ŋ nɛ yɛ tɛr kärɔ̱. Ɛ te mɛn bi raan ku nyuur ɔmɔ ni macdɛ guic ni mɛn dee jɛ ben näk. Cieŋ jɛn ɛmɔ banɛ guic ni mɛn danɛ dee ben cɛ bi la ɣöö i̱ bɛ ku yɛn nyuur ɛ ku yɛn gaŋ ni ko̱r i̱ ku yɛn gaŋ ni dec mi dee ben. Nɛ ciɛ jɛn. But ku math thiet ila ɣöö ɛŋu bia yɛn buɔl kä ti cia lätkun la̱tɛ ni ɣöö ci ko̱r kumɛ cɛ nyan ci riɛn ɛ bä luɔ̱ŋ. Bi raan wee go̱o̱r kɛ jɛ mi bɛ rɔɔdɛ ja̱ ba ordinary citizen kä Makal kä Nathɛr kä Wulaŋ, kä Makal kä Nathɛr kä Wulaŋ. Bi wee bi mac bi go̱o̱r gua̱a̱ bi ɛ la̱thi̱n kiɛ bi ɛ kɔak kiɛ bi rɔ naŋ rɛɛk ɛ jɛ inɔ. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ ci duɔth ɛ tämɛ gaatkä. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ ci duɔth ɛ tämɛ pa̱ny dhɔɔl. Dhɔl Gaa-jiök. Cu ɣöö ko̱r kumɛ tëëkɛ mi lɛl ŋuɔ̱t i̱ dɔ̱ŋ i̱ bia thɛth thap thap kɛ jɛ thilɛ jɛ. An thap thap ɛ ku yɛn thɛth thap thap an tämɛ go̱r yɛn ɣöö bia tekɛ tɛ̈r kä rɔ̱ɔ̱dun. Lar yɛn ɛ Gatluak Lɛw mi wa wä woc ɛn ku dhol ciɛ waŋ ɛmɔ ɛ Ɛn ni ba kuäär ciɛ waŋ kä rɔɔdiɛn kɛn yɛ guic ɛmɛ naan ɛ ko̱r in. Ɛ ko̱r mi cia tɛmɛ jɛ lo̱ny ɛmɛ naan. Tëëkɛ mi dee kui̱dɛ kui̱ mi ko̱r ɛn pɛny ni liɛl. Ɛ lo̱ ɛn tɛmɛ bia rɔ duany mac kä rɔɔdun mi ca bi rial kä gɔaa mi ca bi la lɔcdun ɛ gɔaa. Ciɛ ɣän ɛŋu dee yɛ bi no̱o̱ŋ wä bia bi yiëëth ɔ kɛ kui̱ IO. Kä wä bia ciɛ waŋ mi ca raandiɛn la kuany ala commissioner mi lɛl gua̱a̱k ɛ luaal lɛw la ka̱n ɛ wut kuec Jubɛ mɛ cual kɛ wi̱i̱ yat ɛ no̱ŋ ni na riɛk ɔ. Kɛ ɣöö la ɣän a lar ni ɛ dee dan ɛ ɣöö ni wi̱i̱ yat ɛ no̱ŋ ni na riɛk. Wi̱i̱ yat ɛ no̱ŋ ni Nuääri riɛk kɛ ɣöö cia ŋa̱c i̱ Nuääri kɛ Ethiopia ni. Tëëkɛ wi̱i̱ yat mi dee ko̱r declare kä kuäärä mɛn kuël ɛ pay kɛ jɛ jakä pi̱cin ɛ jakä tuaal. Ram ɔ tëëkɛ Riɛk Macar mi nhɔkɛ. Thilɛ Riɛk Macar mi nhɔkɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi nhɔkɛ Riɛk Macar derɛ liep kä Jubɛ as the deputy speaker of the house. Tin ci rɔ̱diɛn bar ca rɔ bar tin te dee wec ɛ kɛ te dee wec. Kɛ ɣöö kɛn yɛn kac dɔr ɛ la rebel. But ca cu jɔɔc ɛ ɣöö mëë ci wi̱i̱ yat kac raar ɛ la rebel, ci ŋa kac raar ɛ la rebel yala. Ba̱ny kɛ Riɛk Macar kä thiecin. Kä yɛn i̱ bia ko̱r declare kɛ kumɛ Jinub Sudan kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö nɛy rɔ̱ bi yɛ tëëkɛ mi go̱r kɛnɛ nakä ni yɛn Nuääri ti nhɔk ɛ ko̱r in. Kɛ ɣöö wun Nuääri ca jiäk ɛ wa nhɔk ɛ ko̱r. Ba liɛl nyimat ŋuɔth kɛ dup ti gööl. Ɛ jɛn kä wi̱i̱ yat ko̱r lɛ wä declare ɔ ɛ ca rɔ wä mat kɛnɛ Thomas Cirillo mi la gat gua̱n. Ɛ ko̱r ɛn diɛn ca tɛrɛ kɛn ɔ rɛy kä Jubɛ ɛn tämɛ pa̱ny. Kä Thomas Cirillo mëë kuɛ yiɛn kä kumɛ Jinub Sudan ɛ dhɔr ɛn diɛn kä dho̱r ji̱ kä Jubɛ cɛ yuan mac tɔ. Gɛɛt ɣöö gɛɛt kɛn ni ba̱thni dup Uganda. Gɛɛt kɛn ni ba̱thni dup Kenya. Gɛɛt kɛn ni ba̱thni dup Torit kɛnɛ dup duɔ̱ɔ̱p Kapoeta kɛ duɔ̱ɔ̱p Yɛy. Inɔ kɛ gat kɛn ni na kɛn. Thilɛ dhɔr mi ca ku yuan mac mi ce̱tkɛ Central Equatoria kɛ Western Equatoria ɛn tekɛ government kɛn kɛn ɛ yuan mac kɛn wut mi la cual kɛ Thomas Cirillo yuan mac. Mëë ci wi̱i̱ yat wä mat kɛnɛ gat gua̱n ni Thomas Cirillo cuɛ yɛ jiök i̱ cä wä declare. Ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dee yɛn ka jɔk jɔɔr ɛ duŋ ɛ kɔn nɛy ti tekɛ ma̱a̱ny kä tekɛ lɔc kä tekɛ ca̱r kɔn Nuääri. Ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dee na ka jɔk kɔn wut mi la cual kɛ wi̱i̱ yat kɛ yɛn ɛmɔ. Ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dee yɛn ka jɔk ɛ yɛ kɛ ɣöö dee yɛn ɛ lar wä. Wi̱i̱ yat dee ko̱r declare kä Riɛk Macar kä thiecin. Kɛ näk ɛn Riɛk Macar. Näk ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ. Näk ɛn Duɔ̱ɔ̱p La̱a̱ŋ. Näk ɛn yɛ kɛn gat ɛ da̱ŋ dhieec ɛ kɔ̱kiɛn te ca yiɛn tɔ̱ni including generator gat. Näk ɛn kɛ, right? Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä raar di kä ca ko̱r declare ɛ nɛɛkɛ. Kä tëëkɛ wec mi cia ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ i̱ Riɛk Macar cɛ lar nɛy tɔ̱ cikɛ nɛɛkɛ nath wi̱i̱ yani te ci ko̱r wä declare ɔ. Kɛ ɣöö gaat däman da̱ŋ rɛw diaal ka dɔɔr including däman thödɛ. Yiëë daak kɔn ku la raan national security kä jɛ kä IO. Cɛ rɔɔdɛ bar cɛ Riɛk Macar bany wi̱c. Ɛ ɣän ni jɛn wä ko̱r declare ɔ. Wut mi la cɔal kɛ Dhiliŋ Kek. Ɛn ku la dhɛk ɛmɔ a military intelligence cɛ rɔɔdɛ bar bä jaak dɔɔr. Ɛ ɣän ni jɛ ko̱r wä declare. Kɛ wä ba ga̱a̱c yio̱k ti wä moc kɛ riɛk kɛn a lɔw tɔ̱tɔ̱ ti nhak kɛ Riɛk Macar. Kɛ wi̱i̱ yatdiɛn kɛl ɛ thuɔ̱k kä wä ba yɛ thuk yɛn thuk yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ko Riɛk Macar kɛnɛ gaat nyiman kiɛ gaat däman. Plandiɛn. Kɛn kɔn ni find out exactly. Ɣän ca ŋa̱c yɛn bɛ rɔɔn. Plandiɛn ɛ wä ba nɛy ti la cɔal kɛ Jikäny ba kɛ cɛ tetdu. Bɛ te wec mi ba nɛkɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ diɛl yɛl wä ŋuɔth kä Bentiu. Ti lät kɛn kɛ ti rɛy Lɔɔkä kɛn rɛy Jikäny. Ca kɛ nhɔk kä Bentiu ŋuath kɛ liɛl na thi̱n. Okay, ci kɛn kɛ lät. Amɛ tekɛ kɛ ŋa̱a̱t Bentiu ri cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ka̱n kɛn ɛ wä dɔr i̱ yiëëth kɛ ji̱ Bentiu. Thilɛ yɛ. Dhɔl. Ka̱n kɛ wä dɔr. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ŋäc kɛ jɛ gua̱a̱n Dhiliŋ Kek kɛn ɛ jal tɔɔmɛth kɛ jɛn, liɛl kuɛl ɛ cɔal i̱ yiëë daak ɛmɔ. Ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ Bentiu a lac ti thi̱n ɛ thil mi dɔ̱diɛn gulä. Bentiu ca ji̱ kɛ yak. Mëë ti Taban ala governor thär mɛni Riɛk Macar ŋäc ni nɛnɛ ni pikɛ yɛn a wäk Bentiu ca wi̱i̱ kɛn Nyakuäär. Kä puɔ̱nydɛ mëë ŋuɔ̱t wut ala cɔak lɛ ŋa̱t ɛmɛ kuäärä bä, wut ɛ pay woc jɛ tith ɛ cuɔt bä. Okay. Tith ɛ cuɔt kä riee bimɛ tämɛ ca kuäärä bä tith ɛ cuɔt thäram dee lar i̱ ca ko̱r declare a i̱ ɣöö kä Bentiu. No. Bikɛ ko̱r declare dhɔr la yual kɛ dhɔr puɔ̱k wä kä la dhɔr lɔɔkä kɛ dhɔran dhɔr tin dhɔl kɛn kɛ. Ciɛ tämɛ ni ka di̱th tämɛ ca rɔ muc kɛ protection. Ka di̱th kukɛ ko̱r kɛ lat ka di̱th kua yɛlɛ ben pɛl kɛ yio̱w yɛn mɛn ti innocent ti. Mɛn kuac lual thɔ̱a̱n ti innocent ti. Mɛn lɔɔkä ti innocent ti. Mɛn ji̱ po̱o̱k ti innocent ti kua kɛ lɛ ben pɛl kɛ yio̱w. Amɛ tekɛ kɛ mɛn ji̱ Bentiu ti mɛn nɛ ji̱ Bentiu. Thiecɛ kɛ kɛ yio̱w. No, cakɛ thiec kɛ yio̱w. Mɛ tekɛ kä United States cakɛ thiec kɛ yio̱w ti wa nä gaat Bentiu thilɛ. Mɛn ji̱ Bentiu cakɛ thiec kɛ yio̱w ɛ Dhiliŋ Kek kɛnɛ yiëë daak kɛ jal thɔmɛ kä Australia. I̱ banɛ wä yiëth kɛ ji̱ kumɛ kä Bentiu. Inɔnɔ bä kä Europe cakɛ thiec mɛni kɛnɛ yakɛ thiec. Ba bä thiec ni yɛ. Yɛn tin ci rɔ jek ɛ ɣöö kɛ yɛn Ethiopia ni ti ba yɛ yak a wut kɛl mi tekɛ thiecin. Kɛn yɛ guic näk Riɛk Macar yɛ kɛ thiecin wi̱i̱ yatdɛ näk ɛ yɛ kɛ ciöt Riɛk Macar. Guic jɛ yɛ yɛn gaat Gaa-jiök ruac ɛmɔ mɛ cia lat dɔɔc tëëkɛ wi̱i̱ yat mi ci nɛmɛ kuany ɛ none of your business. Mi cia yiëëth mëëdan ala ɣöö kɛ yɛn ji̱ IO. Ɔkɛ mi yiëëth yɛn kɛ ɣöö kɛ yɛn puɔth kɛ IO kɛ yɛn asakɛr IO, fine. Dee yɛn ruac inɔnɔ but cɛ rɛ mi cia gak cikɛ yɛn wä dhuɔɔni IO kɛ tɛr yɛn ko̱run ɛth ci käny. Tëë di tëë kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ ɣän ni ruac ɛmɛ. Mɛn cia ŋa̱c ɛ ɣöö ci ko̱r cɔ ku nyan. Ko̱r kumɛ cɛ liɛl ku pɛny i̱ cɛ ku nyan. Liɛl yɛn rɔ lɔ moc kɛ ti ci thän mɛk. Ti cia lar mëëdan i̱ cikɛ nyinkun. Lar yɛn nɛ ci nɛ yiëëth kɛ ɣa̱c ɣöö gaŋ yɛn i̱ dhɔrun. Aŋu dee yɛ lɛ naŋ kä ɣöö ca ŋa kuany kä ca ŋa kuany kä ca ŋa kuany aŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ. Ɛ none of your business. A nyuri yɛn dho̱rikun kä Mandɛɛŋ gaŋ ram ɛn a dhɔrɛ. Kɛ ɣöö kumɛ cɛ bi lɛ ben kä yɛ kä cia bi lɛ wä kumɛ kɛ ɣöö cia nɛndɛ nɛn. Cia nɛndɛ nɛn kɛ jɛ ruel kɛ jɛ tɔt. Ɛmɛ nɛn thok jam ɛmɛ cia nɛndɛ nɛn. Cia loc thi̱n kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë lɛ ɣän ka lär yɛ a wuni a wuni. Wuni kɔr kumɛ jiɛkɛ. A wuni kumɛ ji̱n ɣöö bɛ cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋ ɛn ɛmɛ bia lar kɔn kɛ thokdan ɛ kumɛdan. Ciɛ mɛ cia cu lar kɛ thokdun ɛ kumɛ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö duŋ kiɛ kumɛ dee yɛn rɔ rial kä ɛn ta̱a̱ pa̱ny dee yɛn kuac lual thuan wä yɔt mac. Kä yɔt yɛn wä laŋ mac. Kä yɔt yɛn burɛ biey mac. Ɛ tämɛ ci ku tiɛth ni yɛn cuɛt ɣöö ni ɛn burɛ biey puɔ̱nydɛ ca yɔt ni jɛ mac kɛ ɣöö ca nɛn dɛ nɛn cɛŋ ɛ pan. A wa na mi ti yɛn kɛ duer ɛ lät yɛn duer. Lɛ kɛ thaar a jek ni yɛ. Mɛ yiëëkɛ yɛ baŋ ɛn cɛ ku lath rom adun a Gaa-jiök. Ku yul kuɔɔr bi dɛŋ thuaŋ ɛ luɔr ɛ cam ɛ bee ɔ. Kɛn yɛ guici. I̱ Gaa-jiök i̱ rel gɔaa ni thilɛ mal. Ciɛ waŋ kɛ yɛn ɛ lɛŋ ɛ kuɛl pal kɛn ɛ kuɛl ɛn wɛɛ. Rel gɔaa thilɛ mal. Rel gɔaa thilɛ mal ɛ bia ku lɛn ɛn ɛ lath ker. Yoo. Cäŋ a yäŋ a di̱t ɛ cäŋ a cäŋ a gar bany ci maar ɛ kuɛ ci wun ni ci keny kɛ guin ruun. Te ci jiök ɛ ŋut ni dɛŋ ɔ cäŋ a ben ɛ ben ɛ ŋua̱a̱ kuɛɛr ɛ bɛɛk ɛ gar bany. Mɛ pɛɛr ɛ dämɛ bi ji̱ keny ku ŋɛɛr. Mɛ ŋɛɛr ɛ yɛ baŋ ɛn cä ku lath rom ɛ dun ɛ Gaa-jiök cɛ lath rom ɛ dan a la thuɔ̱k. Cɛ lath rom ɛ ciɛ waŋ kɛɛc gɛn ɛ ciɛ läŋ tith ɛ cuat cärɛ kɛ nyär puɔt ma kuɛ. Kɛ nɛ mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ William nyär bulbul nya cuat ɛ nyär lul tuacdä jiök. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ŋɛŋ gany kɛ nya jany kɛ ral kuɛt kɛ ral kilä kɛ thoŋ ɔ dit. Absolutely ɛmɛn ɛ tharam ɛ puɔtdɛt. Ɛ ɣän ni nɛ mɛn cɛ ku nyan ɛ ko̱r kumɛ ci yɛn ɛ bi luɔ̱ŋ ciɛ mɔ cia bi luɔ̱ŋ ɔ. Ciɛ mɔ cä rɔ bi nyɔk kɛ nyök ɔ. Kɛ ɣöö dee jɛn ca nööŋ kä region dan. Hii. Cɛ lac kä nyan ni yɛn yäär nyɛ wuɔr ban jal fac. Dee jɛn ca nööŋ kä region dan. Jɛn yia yo nɛn ɛn kumɛ may wut ɛn yia liŋ ɛ ta̱a̱ pa̱ny kɛn tëë la cɔal kɛ militia ni kɛn diaal ca ku no̱ŋ ni kɛ general cikɛ la militia ɛn ɛmɔ. Cakɛ la cɔl i̱ militia ciɛ waw ɛn ɛmɔ no more. Cikɛ la militia ni ɛn dee wi̱can puɔ̱t dee dan. Cɛ lɛ ŋot ɛ la militia ca kɛ ku no̱ŋ commander. Ca kɛ ku transform into South Sudan People Defense Force. Ca kɛ ku no̱ŋ general ɛn pɛny ni liɛl. Tëëdi dee jɛn ca no̱o̱ŋ kä region dan kɔn ji̱ käny. Ɛ jɛl pek dee jɛ. Kɛ ɣöö helicopter but ɛ kɛ jal. No̱o̱ŋ ɛ dibamni. No̱o̱ŋ ɛ tɛk cɛri. No̱o̱ŋ ɛ equipment ni duel wal. No̱o̱ŋ ɛ ammunition. Every damn thing ca equip ɛ rol ji̱ käny ɛ dan. Kɛ ca jek ɛ jɛn gua̱a̱th puɔth ɛ kä. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi ca dicni ti ŋuan näk thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi ca general ca jɛ näk thi̱n mi kulɛ te gat kä tuaal. Wuni. A raan ku nyuur luaatdɛ kä macdɛ kä Mandɛɛŋ. A raan ku bɛ gaŋni duŋ ciɛ yɔl, raan ciɛ yɔl lec cɛ näk mɛ thaar dɔ̱ŋ di ciɛ man ɛ wä bi̱i̱m käni. Ciɛ yɔl ɔnɔ ba gaŋni ga guaŋdɛ dɔ̱ŋ ca rɔm mi kɛ thop jacä kä go̱ŋ ŋeer cɛ ŋɛ pan. Ɛ yɛn ɔ. Ciɛ waŋ ba rɔ gaŋ bä kɛ ti la yɔl kɛ ji̱ ŋa̱t, ciɛ nya thol tɔŋ lɔ kɛn rɔ dia duec mac. Ciɛ man ni, ciɛ man dɔɔni ba ŋeer, ciɛ guɛn ba ŋeer ɛ dhuɔɔr. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ciɛ kuek dɔɔni ba rɔ diɛn gaŋ kɛ ciɛ thiɛp inɔ. Ciɛ lo̱ny ba rɔ gaŋ kɛ ti jɔɔp pi bo̱o̱ri la yɔl kɛ, ciɛ ŋu something. Ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ɛnɔ ba rɔ gaŋ ɛnɔ. Ani kuanɛ gaŋ ni rɔ̱dan kɛ kɔn kɛ rɔ̱dan. Ci ko̱r kumɛ jɛ nyan. Mi ŋäc yɛn thuɔ̱k, ɛ ŋäc yɛn thuɔ̱k. Cia dee ruac kɛ ɣöö ɛŋu ca Gatluak Lɛw wä jɛ a wi̱i̱ yat. None of your business. Ɛŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ? Ɛ nɛy ti cɔɔr rɔ̱ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tin lɔ a thakɛri a kɛ lat kɛn dunia lat kɛn. None of your business. Ti kɛ kɛn ɣöö bi la̱t kɛ thoŋ la. Kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛn dɔ̱diɛn, diɛw jɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ the western region of Ethiopia mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ. Cɛ jɔɔc ɛ wun ɛnɛ it doesn't matter. Ɛ tribe ɛn diɛn lead administrative ɔ kä Gambɛlɛ region. Kä guecdä ɛn ji̱ bärɔn. It doesn't matter. Ɛ tribe ɛn diɛn lead administrative Gambɛlɛ region of Western Ethiopia. It doesn't matter. Ŋot ɔ ba Nuɛri näk. Kɛ kɛn bär lead ɔ ba Nuɛri näk. Kɛ kɛn Nuɛri lead ɔ ba Nuɛri näk. Diɛw jɛ gar no matter what. No matter what, ɛ tribe in diɛ lead ɔ, kä kɛn two tribe ti̱ti̱. Tin kua region Gambɛlɛ of Western Ethiopia cieŋ as the ordinary citizen. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tribe ta̱rɛ wä tin liet kɛ kumɛ Gambɛl. Kɛ kɛn gua̱a̱l kɛ rɔ̱diɛn tɔ, kɛ kɛn gua̱a̱l kɛ rɔ̱diɛn tɔ. But cɛ jɔɔc ɛ ɣöö näk Nuääri kä bär. It would not be, I mean, it doesn't matter. It doesn't matter. Kɛ kɛn, I mean, kɛ kɛn Anyuak lead ɔ, ŋotdɛ näk kɛ Nuääri. Kɛ kɔn lead ɔ, ŋotdɛ näk kɛ Nuääri. Okay, solution ni bɛ kula ŋu? Solution dɛ ɛŋu? Kɛ Lual Ruɔn Jal, the deputy governor of the great Western Ethiopia of Gambela. Solution dɛ bɛ kula ŋu? Kɛ ɣöö ɛn tämɛ jɛn question ni ci duɔth kä table. Kä ɣöö mi ci bär kɛɛr ɛ ɣöö kɛ kɛ lead ɔ kiɛ kɛ Nuääri lead ɔ ŋotkɛ bikɛ Nuääri yiëk näk la dhiɛm. Ciɛ mëë ca ku riet na kä Gambela pan kɛ yɛ. Waŋkɛ tɛc jua̱c kɛ na mac ɛ kɛn bär ɛ ŋi̱ny inɛ. Jɛ nɔ ca highway attack ca nyɔk ɛ mi kua jɛ increase ɛ kɛn. Again Nuäär. What would be the solution? Amiltɔ. What would be the solution of this crisis? That Anyuak tribe keep continue killing Nuer. It doesn't matter who leading the Western Ethiopia region of Gambela. It doesn't matter who leading. Either you Anyuak or Nuer. But the Nuer continue be killed by Anyuak. What would be the solution? Because I don't know right now. I put it on the table. I have no idea how to solve this problem. Kɛ wä mi wa wä lar jɛ nɛ Nuääri nyieenyɛ kɛ bär. Ca lat gua̱a̱th mi ci bär ci na rɔ tɛk gua̱a̱th mi ci bär tɔ ŋun nyɛnɛ. What would be the solution? Diɛ wä jɛ ŋäc jɛ ɣän ci bɛ rɔn bol kɛ mɛn guɛcä min ci duɔth kä table. Ɛ wä Western region of Gambela rɛy Ethiopia ba lead ɛ Nuääri. Gua̱a̱ni ɣöö ba Nuääri näk kä lead kɛn ɛn Gambela. Keth ɛmɛ bia naŋ ni nhial ni kä Prime Minister ce̱tkɛ naŋ ëë cia naŋ jɛ mëëdan. Ɛn instead ba Nuääri la na̱kɛ kɛ second position diɛn tekɛ kä second position kiɛ whatever is. Nuääri banɛ jɛ yi go̱r ɣöö Western region, Ethiopia of Gambela banɛ jɛ lead. A kɔn wa näk a bär when we are leading. Banɛ cu ŋa̱c ɣöö näk kɛn kɔn kɛ ɣöö we leading the region. Bi kɔn cu tekɛ case. Kɛ ɣöö mi ciɛn jɛ ɛnɔ. Kɛ kɛn Anyuak lead tɔ nakä kɔn. No. Something doesn't make sense here. Guɛcä jɛ region Gambela of Western Ethiopia. Banɛ jɛ lead gari. Banɛ lead kɛ ko̱r kiɛ banɛ lead kɛ ruac, it doesn't matter. Banɛ jɛ lead. When mi canɛ jɛ lead in Western Ethiopia region of Gambela, yes. Ku bär kɔn näk, we are leading. Banɛ lead for good and forever. Banɛ bär cu ka̱m ma go̱o̱r kɛnɛ. Kɛ ɣöö there is no solution beside ɣöö ɛ Nuäär bi lead ɔ kä Gambela region of Western Ethiopia. That's the solution of it. That's the solution of it. Cu ɣöö bi na li̱w inɔ. Kä leader wu muɔtdɛ jɛ lia̱a̱. Leader Amiltɔ jɛ lia̱a̱. Leader wu muɔtdɛ walɛ jɛ lia̱a̱. Leader ɛ da̱ŋ ɛ 90 jɛ lia̱a̱. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ ɛ jɛ lia̱a̱. What is really Anyuak tribe want from Nuer? What is really they want? Why they don't want us to live peaceful in our region that we are ordinary citizen in it? Why? Why, my fellow Anyuak tribe? What is going on? Why don't you state out your problem in which the government of Ethiopia can take a look into it? But you don't have any agenda to kill people. Just only hatred of Nuer. You hate Nuer, you hate Ethiopian, Habash, you hate any damn thing in that region. Only you guys want. But that will not happen, that we're gonna leave you, Gambela. That thing will never happen. Since it will never happen for the period of 100 years right now. Since the Thawar Pal and Wä Pal Wal and Mak Cuɔl Jowi, or since the Cuɔl Jowi in 18 something. We never leave the region Gambela. And we will never leave. I mean, we will never leave the region Gambela. So that alone, keep it in mind. Whatever you have in mind to kill us for, one day, one particular day, it would result into the consequences that you would regret, for your information. Because killing the innocent people for no reason, it has the end. It can have an end. And when the end come, you will know it. And when you know it, you will regret from it. My message däk a luaak ruɔ̱n jäl, ɛ ɣän i̱ region Gambɛl, banɛ jɛ yil li ladhim. Ba kɔn cu näk a Anyuaa, a ŋäc kɛn ɛ puc ɛ wä, we are the one leading. A kɔn ca näk inɔ kɛ näk ɛmɔ. Näk ɛ thil solution, näk ɛ thil reason. Just hatred. Kɛ ɣöö Anyuaa nyier kɛn kɔn a la thuɔ̱k kɔn Nuääri. Cikɛ kɔn go̱r a la thuɔ̱k. Ci kɛn a kulɛ ŋa̱c i̱, we will never go nowhere. Never. Cä bi mɛ tuɔɔk. Mɛ ben Yecu Kritho ran Nazareth. That will never happen. We have to tell Anyuaa tribe that we will live as the ordinary citizen in that region, no matter what. But if they are insist killing us, that we would be tired of killing and then run away from Gambel. No, that will never happen. They are increasing the number of Nuer coming in every damn day, every damn day, until they occupy all the idiot suburb, all the suburb in Gambela. And when we occupy all those suburbs in Gambela, and maybe also we may occupy Abobo. Abobo. Ɛn wä kuɔny wala yɛn a cɔl di, ɛ? Banɛ kɛ occupy rɛ dial tɔ, kuɔ jɛn go̱r bɛr ɛmɔ. Banɛ bɛr cu kam a go̱r kɛn ɛmɔ. We must occupy all those region cities. Ti kɛn go̱r bɛ la dɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn ma thɛ jɛn dan ɛn go̱r wä lathɛ nhiam dun ɛ wä region Gambɛl. Banɛ jɛ yiëk ruac. Either ba kɔn cu näk ala ɣöö ruac kɔn region. Ci ɣöö ba kɔn näk like this without reason. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi go̱o̱r bɛrɛ kä kɔn. Kä I don't think bä tëëkɛ kumɛ mi go̱o̱r bɛrɛ kä Ethiopia government. I don't think so. A cakɛ diaal cual kɛ rabol kɛ ti kɔn. Ti kɔn kɛ nyagani, kɛ gaat. Kɛ nɛy ti ci rɔ rial kä ɣöö kɛ hatred people ti ba näk ni Nuääri alone in the region. Well, it's gonna come to the end. And it will come to the end very soon. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. The message mi very clear from the great governor kä great state of Upper Nile, Honorable Jacob Dolor Ruut. Tëëkɛ message mi cɛ wä deliver pan kä church mëë cɛ wä duel Kuɔth kä Thora Jalaba. Pal in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t in ca invite in. Well, cɛ tekɛ one message mi very important mi cɛ wä deliver. And that message need all of us, the ordinary citizen in Upper Nile, to listen very carefully. Ci Dolor, I mean, ci Dolor Ruut ɛ lar ɛnɛ. The great governor kä great state of Upper Nile, Honorable Jacob Dolor Ruut. Cɛ lar ɛnɛ, and quote. Ji̱n mi ci la̱t government mi ciɛ bi la̱t kɛ your hatred of whoever lead. Ɛ bi pel ci la̱t government ciɛ bi la̱t. Mɛn ca ji̱ hire kɛ jɛ. And then you are not belong to the government. You are the enemy. Therefore, there is no room for government of Makal or government of South Sudan to be with them or to be invited or to be any party. Either IO, SSOA, SPLM or PP. Because if you don't like to work for whatever the reason is, because you don't like the governor, you don't like the speaker of the house, you don't like anyone in the government institution that we are working on in Greater State of Malakal, you are not belong to here. You belong to elsewhere, according to the Dollar Root. Mi luni ɣöö Dollar Root cɛ ma thiec mɛ nyɔk ɛ käm White Army. Ɛn ɣöö there is no any war anymore to fight again with the government of Junub Sudan. Mi luni ɣöö canɛ mec la̱th piny, canɛ mal canɛ jɛ la̱t, canɛ mɛn ci dueer canɛ jɛ la̱t. Kɛ ɣöö ruac ɛ jɛn cak ti diaal ɔ. Ni mëë yieth na kä Sudan People Liberation Army, mëë yieth kɛ jalab, mëë da mëë yieth na kɛ jalab. Kɛ 21 years ca bi end up into what? Into peace. Therefore mɛ ci dueerɛ kä kɔn ni di la cual kɛ gaat duany. Again kumɛ Junub, we have to come to compromise. Banɛ mec banɛ kɛ la̱th piny. Mi nhɔk jɛ puc ɛ ɣöö bi kumɛ bi jɛ join kɛ whatever the reason is. Ber kɛ macdu kä bi department ɛ go̱o̱r mɔ bi jɛc bi wä thi̱n kɛ macdu. Canɛ tekɛ peace, ɛ peace te wanɔ. Kɛ ɣöö ko̱r la thukɛ ni na. Thilɛ ko̱r mi la increase ni na ya bi na ŋuan. Ko̱r la timɛ ni society. Ciɛ mɛ cɛ society dan kɔn gaat duany. Cɛ jɛ thuk. Kɛ jɛn season ni da̱ŋ rɛw ti mëë wal ruel mëë wal tɔt da̱ŋ diɔ̱k ti ɛn jɔmni. Cɛ gaat thuk cɛ na näk. Therefore there is no way kä wä dee kɔn yieth kɛ kumɛ. Canɛ kumɛ ka̱m mɛndan ɛ la duŋ kumɛ. Kä ba caap ba ka̱m mɛ la duŋ capä. Ɛ ɣän ni mal bɛ te wanɔ bä ben kä Nasir as the central command, as the center for the peace. Kä banɛ bä ruac. Therefore bi ɣɔw thil ko̱r a go̱r yɛn i̱ ɣöö bia join bä mɛ la cɔal kɛ security force bä. Ko̱ duec mac ɛn an a te yɛ bä yɛn White Army. Thilɛ ŋi̱i̱c mi go̱r yɛn. Ɛ ɣöö bäth ba yɛ wä lath kä mi̱i̱dan kä ruak kɛ matter of time ku majority of you bɛ kɛ dee ni wal. But let put down the gun and let have a peace according to the dollar. But mi lo̱k peace, yes. A ji̱n gua̱n tɛr kumɛ Jinub Sudan. Ciɛ jɛn ɛmɔ. A ca ŋa̱c kɛ ji̱ jɛn ji̱ ram mɛ näk ŋak, jɛn ji̱ ram mɛ näk ŋak. Kä ciɛ lar bɛ ɣɔw tekɛ peace. You are welcome. But mi lo̱k mal a ji̱n gua̱n tɛr Jinub kɛ a ji̱n gua̱n tɛr dhɔaar mi la cual kɛ Makal. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛcɛ dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö bɛ lath nhiam ji̱ IO of Kitgwang kɛnɛ ji̱ IO of Riek Machar. A tämɛ yɛn ji̱ IO of Riek Machar, ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔn kä IO of Kitgwang? Ɛŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Kɛ ɣöö tämɛ cɛ rɛ mi te na ko̱o̱r ɛ tämɛ kä Pieri. Ɛ jɛn kɛ, I mean, kɛ kɛn macakɛl i̱ Wiyat ɛ lar Wiyat dee jɛ Kitgwang go̱o̱r kä Riɛk dee ciɛ Kitgwang. Kɛ ɣöö Wiyat kiɛ Riek Machar Riɛkdiɛn ciɛ Kitgwang of Gatwec Dual. A ɣän yɛ kumɛ Jinub a cikɛ rɔ kulɛ bar thi̱nɛ. Mɛ ca riɛ kulɛ yiɛn thi̱nɛ. Ci Wiyat rɔ bar kɛnɛ yiey daak kɛ dhiliɛn kɛ jal tɔmɛth. Ca Riɛk lɔ lath kä thi̱ji̱n kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ other five guy ti kɔ̱kiɛn. A ɣän Riɛkdiɛn gar a ɣän yɛ kumɛ Jinub. A ɣän ciɛ Kitgwang of Gatwec Dual. Well, na the years and a pany kä IO of Riek Machar kɛnɛ Kitgwang ka years ni. Kɛnɛ dɛ nak rɔ̱diɛn kɛ lɔw rɔ̱diɛn. Mɛn kuɛl a jɔɔc our stupidity. Kɔn Nuääri lɔɔkä kɛ Nuääri Ji̱käny ti cual kɛ Gaa-jiök ti kɛnɛ Nuääri Pow. Kä yɛn guic. Nɛy ti nak rɔ̱diɛn a te a pany. Kɛ Nuääri kä rɔ̱diɛn kä kɛ gaat lɔɔkä kä Pieri. Kɛ gaat lɔɔkä ɛn tɛmɛ ti te nak rɔ̱ tɔ. Tin te kä Kitgwang kɛ gaat lɔɔkä, tin te kä IO kɛ gaat lɔɔkä. Ka nak rɔ̱diɛn te a pany kä Pieri. Kɛn yɛ guic kɛ ɣöö lo̱k kɛ Gatwec Dual. Gatwec Dual puɔth mɛ ci rɔɔdɛ pal piny a guɔth mɛ tëë ŋuan mɛ thil ram yɔl ɛ mac. Nyuuri jɛn kɛ nyuurɛ. Bɛ rɛ tämɛ lo̱k ɛ jɛ. Ɛ Kitgwang, I mean, ɛ IO of Wiyat. Mɛn dee yɛn ɛ wulɛ guic ɛ wulɛ nɛ ɛ Wiyat i̱ go̱o̱r ni ɣöö Nuäär rɔ̱diɛn näk cä gul kɛɛr kɛ kɔn. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn wä mat kɛnɛ gat gua̱n ni Thomas Cirillo. Ca rɔ wä mat kɛn jɛ kɛɛl. Kuɛ ma thil ilɛ ka̱m yɛ yɛn Nuäär tin duaar. I̱ wiaa nak rɔɔdun, nak rɔɔdun, nak rɔɔdun. Juɔc yɛ Kit Gua̱a̱ŋ dee mɛ kɛl bɛ tɔ̱ audition ya ma, kal MC ya kɛ nɛn ma dee ri nak fi fieri le ya kɛ. Kɛ kui̱ ŋukɛ. Ɛŋu ya go̱r kɛ jɛ mɔ kɛ puɔth. A ro̱l ciɛ mani mɛ naan. A ro̱l lɔɔk mɛ naan ciɛ ro̱l jɔk jɔk. Mɛn dee gat wec duel thi̱n. Ɔ dɔɔrun yɛ lɔw tɔ̱tɔ̱ la cual kɛ go̱ntɔ. Mi yɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ lɛ ɣöö ci yɛn IO ɣɔp Riɛk Macar rɛy lɔɔkä. Cia Kit Gua̱a̱ŋ ɣɔp gat wec duel cia jɛ mak ti la dhol lɔɔkä ce̱tkɛ yɛ. Ɣä? Kä dee Kuoth kɔn wä lɛ luäk dee kɔn Nuääri. Mɛn kɔc la la̱r yɛ ɣöö Ŋundɛŋ i̱ ca kɔn lam. Ŋundɛŋ i̱ ca kɔn lam kɛ ɣöö riɛkdun cikɛ gat lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kä Kit Gua̱a̱ŋ tɔ̱ni. Kɛ gat wec duel. Kä riɛk gat wec duel cikɛ kɛn yɛn gat lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kä IO ɣɔp Riɛk Macar rɛy lɔɔkä. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Kɛ kɔn kɔn ji̱ kumɛ. Cikɛ yɛn kä rɔɔdun. A do̱ŋ kɛ yɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ti la thuɔ̱k ɛ ŋäc bä. Dee yɛn la ni pi̱i̱th kamnikun wuni kɛ kɔn kɛɛl tɔ̱ni däk ni kɔn piny mëëdan kɛ macakɛl yɛn nɛ kɛ kɔn kɛɛl thilɛ mɛ go̱r kɔn riɛkdan ɛ jɛn kumɛ ni mɔ. Tɔ̱tɔ̱ bä kɛ ti dee yɛn ka car bä. But now näk yɛn rɔ yɛn gat lɔɔkä kä rɔɔdun. Nɛy ti bi li̱w kɛ gat lɔɔkä. Kärɔ̱. Ci gaat jɛ kɛc mɛ te thi̱n kɛ gaat lɔɔkä bi li̱w tɔ. Kä ciakɛ bi nyɔk kɛ jek run. Ken yɛ guici. Ŋotdɛ bia rɔ näk yɛn kä rɔɔdun te yɛn gaat lɔɔkä rɔ tɔ̱ tɔ te kui̱ Riɛk Macar kä IO tɔ tɔ te kui̱ gat wec duel ti kä ŋa̱t kä Kit Gua̱a̱ŋ. Run ciakɛ bi nyɔk kɛ jek nɛy tɔ. Run wä na wä mat kɛ kumɛ Jinub. Bia kulɛ wä wi̱i̱ yɛ carɛ ciɛ manɛ kɔn nak baŋ. No. Carɛ wi̱i̱ ci bia ciakä nak baŋ. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dan kɔn Nuääri. Our miscalculation kɛ lam ca lam kɔn ɛ Ŋundɛŋ. A jɛ la riɛk ma nööŋ la accident ni a nööŋ dɔ. Kɛ ɣöö ci Riɛk Macar a rialikä a gɔaa puc ɣöö bɛ kɔn yi kuɔth, bɛ kɔn yi kuɔth kɔrɔ. Kɛ lam ca lam kɔn a Ŋundɛŋ. Kɛ ɣöö mi la kɔn a nhɔk ɣöö ba kɔn kuɔth ni kɔrɔ. A ba kɔn kuɔth. A banɛ nyieny ni kɔrɔ kɔn Nuääri. A banɛ gua̱n tɛɛr päl. A jɛ lam ca lam kɔn. Kɛ Ŋundɛŋ jɛ lät kä kɔn a gɔaa. Kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ carɛ kɛɛliw. Ce̱tkɛ mëë jɛ lar yɛ pan. Thilɛ gök mi la pen rɛy nɛɛni ti gɔw. Gök la pen rɛy nɛɛni ti jiäk bi Kuoth ɛ kulɛ guic dɔ̱ŋ derɛ kä wä ciɛɛny. But mi cɛ wä nyan ala ɣöö ka̱n kä wä luäŋ kɛ ciɛɛny. Biɛ puɔ̱nydɛ gök ɛmɔ. Bɛ tekɛ jiɛɛl lɔaac kä bɛ Kuoth ɛ jäk jɛ bɛ thiec ji̱ moc jɛ kɛ nɛmɛ nɛy ɛ ti ɛ liɛl liɛl ŋa̱thä. Yala. Kɛ ɣöö Kuoth ŋɛɛny ɛ gäri. Ram la ja̱ lar i̱ Kuoth i̱ cɛ ŋɛɛny, Kuoth ŋɛɛnyɛ. Mɛmɛ ɛn ɛ bɛ moc kɛ ca̱a̱pɛ i̱ Kuoth i̱ la naath ɛ pälɛ kɛ jiɛn bärɔw wi̱cdɛ jiɛn bärɔw a ciɛ thuɔ̱k. Yien dee dɔ̱ŋ gɔaa ŋɛɛny a ni kɛnɛ ji̱th. Ɣä? Kɛ ɣöö jɛn ni cä ci cak ɛ cäkdä. Bi mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk bi jɛ realize, bi jɛ ŋa̱c. Ɔ gatdä nyaadä mi ku liɛl nyimuɔɔr la wä lo̱k ɛ ɣöö bi jɛ car ɛ bi gui̱cni ɣöö bä jɛ wä no̱ŋ car ala ɣän. Kä ɣän ɛ cä liɛl cak ɛ cäkdä. Bä liɛl nyimuɔɔr ŋɔth thamam. Yes. Kuoth ŋɛɛnyɛ. Ɣä? Kuoth ciɛ dual guak, Kuoth ciɛ thia̱t. A Kuoth mi tek kä li̱eŋ kä guic. Ciɛ jath cia bi moc kɛ ca̱a̱p rɛy Baibol i̱ rin raŋdu ba ji̱ pan ɛ kɛ bärɔw. Nɛ waŋdɛ dee yɛ nyuɔth kä kɛl a ka̱n liɛl wä. Waŋdɛ nɛmɛ dee yɛ nyuɔth kä kɛl a ka̱n liɛl kuat. Puɔ̱ny kä ɣöö ciɛ jɛ nyuɔth kä ruaar ba a lac a lac. Ɣä? Cia bɛ moc kɛ ca̱a̱p. Ɛ jɛ nɛ ci tha̱a̱ŋ Christian la ka thuɔ̱k kɛ näk ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri mi pɛy Christian a ti ben kɛ 60. Ɣä? Ila raan, ila wee cuɔ̱ŋ a ya pal, ɣä? Ɛ Kuoth thiec mɛ ileny rɔ kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Ɣä te mi di ŋuɔth ileny gat a ŋuc nyier Kuoth thiec jɛ ŋu. Kä ŋi̱i̱c yɛn nak i̱. Okay, kä mi la ja thiec yɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth la ya pal kɛ. I don't think la ya pal kɛ. Okay. I̱ bi, i̱ ku Kuoth lɛ wä thiec inɛnɛ gɔaa di ni nɛy ti thilɛ mi ŋäc kɛn i̱. Dee wä kul thil mi ŋäc kɛn i̱ di. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nakɛ ni liɛlu. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa pɛlɛ. Inɛy tɔ̱ gɔaa di ni thil. Ga waya na tɔt jiɔk ga. Ga ŋuc Christianity ben kɛ dak riw lan ɛmɛ ga kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri gal. Aŋuc Christianity ben kɛ dak cieŋ inɛnɛ mɛ gal. Ɣä? I̱ ca jɛ thiec inɛ yɛ tɔ̱ gua̱di ni päl kɛ kɛn thilɛ mi ŋäc kɛn ni jɛ. Dee kɛn ɛ gul kui̱di. Kä nak kɛ ji̱. Ɛ? Dee kɛn ɛ kui̱di. Kä nak kɛ ji̱. Amɔ lɛ kɛn a kui̱c jɔ gua̱a̱th ɛn cɛ Kuoth ku thiec. La luny jɔ ca bar kɛ ni ji̱ kööp a wä gal liɛl ni man kɔn pal a pal. A pal liɛm ni ji̱ i̱ liɛl ɛ Christian. Bi ku pal a wanɛ ma gua̱di ni pɛlɛ kɛ kɛ mɛ kɛ kɛ. Ni mɛn yo̱ wee kɛ ciöt ji̱ tap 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 thuɔ̱k. Aŋu ji̱ kɛn ɛ cua pɛl ɔ kä dee Kuoth thiɔk wä lɔcdiɛn ɛ kɛn yo̱ kɛ ɛ ca lɔc a yi̱r ɔ Kuoth. No. Kuoth ŋɛɛnyɛ yɛn dee dɛn gɔaa ŋɛɛnyɛ gua̱n cuŋni ŋɛɛnyɛ Kuoth cäkɛ ŋɛɛnyɛ ciɛ dual gɔak ciɛ thiak ciɛ useless. A Kuoth mi ŋɛɛny kä guic kä liŋ. Aŋu dee lɛt kä yɛ go̱l ɛmɔ kä yɛ jiök i̱ ca ji̱ cakɛ cätdä. Bi mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa bi jɛ ŋa̱c. Ji̱n mi lätdi mi jiääk bi jɛ ŋa̱c i̱ lätdi ɛ ŋäc yi̱ luɔtdɛ. Kä mi lätdi mi gɔaa lätdi ɛ ŋäc yi̱ luɔtdɛ. Kɛ ɣöö car ɛ duŋdu. But lätdä lätdɛ duŋdä. Mëë ca car ɛ kɛn kɛn gaat tɔ̱ ba pathɔr ba näk ɛ kɛn. Ci Kuoth a ka̱m kɛ kööc kɛ lar ba pathɔr näk ɛ kɛn. Mëë yɛ duɔ̱ɔ̱r pal ɛ pathɔr na nɛk ɛ na lɛl ɛ kɔn pal ɛ. Ci Kuoth ɛ yɔ̱ɔ̱k ɛ ɛ pɛn ɛ yɛn but näk yɛn wɛy ba pal. Kɛn ɛ wi̱c. So mi lätdi duɔ̱ɔ̱r bi ji̱ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ. Lar ɛ kɔn ɛ thiecɛ. Kɛ ɣöö min kɔn bɛ lɔcdu kɛ nhiam ji̱ raan. Mi go̱o̱ri ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r la̱t min kɔn bɛ lɔcdu kɛ nhiam take it. Kɛ ɣöö mɛ lɛ yɛn a liŋ ɛnɛnɛ. Ɛn a ta̱a̱ bɛ lɔc da̱rɛ wä lɛ lɔc ɛmɛ la wee den ɛmɛ wee nɛnɛ i̱ bi lɔc ɛmɛ wee den. Min kɔn ben kɛ nhiam. Mi jiök ni ji̱ a ciök wä guamɛ ciök wä. Kä bil wä mi wa wä pak wä la mi wa wä pak bä kulɛ wä jek di nɔmɔ bä jek ɛ ca thuk. Ama jiök lɔcdu ji̱ mɔ nɛnɛ ciök wä tɛ mi jiɛk ŋut ɛ thi̱n ciök wä min kɔn bä raar lɔcdu kɛ nhiam. Pɛlɛ ciök wä. Kä mi ci thɛ bä lɔcdu i̱ werɛ tëëkɛ mi bi wä jek. Cu lɔ ben wen ɛn ɣä. Ɣä dee raan wee wee ba raan wä nyak baŋ nɔn. No ca ji̱ bi nyak kɛ ɣöö cɛ bä raar lɔcdu kɛ nhiam. Ɣä ya wa bä rɔ wä jek duɔ̱ɔ̱r ama cɛ bä raar kɛ nhiam ɔ. Mɛn kɔn bä raar lɔcdu kɛ nhiam ɛ jɛn biɛ naŋ werɛ. Thilɛ mi bi wä näk. Okay. The first one naŋɛ. Cu naŋ ni second one. Mi la lɔcdu a ruac kärɛw, la lɔcdu a ruac kärɛw, la lɔcdu a ruac kärɛw. Koc jaakɛ nuäärä. Nyamaar lɔcdu a ruac a kärɛw la ɣän a wee dee wee. Tɛmɛ biɛl a jiɛk kä ciöök wee. Mɛn kɔn bɛ lɔcdu kɛ nhiam mi cɛ ji̱ jiök wee wer. You serve. Cu rɛw rɛl a bɛ nyɔk a naŋ nɛnɛ. Ɛn ɛ a duɔ̱ɔ̱r ɛn a pak ɛn. No, di wee pak di. Werɛ. Mi wi̱i̱ wä naŋ ni second one. A bi mɛn nhiam a bi jɛ päl. You done. Ti kɛ kɛn go̱o̱p na rɛ kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. US President Donald J Trump administrative de cɛ lar ɣöö cɛ nɛy ti 500,000. 500,000 ca kɛ deport illegal immigrant. Ca kɛ deport ɛ kuɛ ka̱n kä January mëë tuuk ɛ ɣöö wee wi̱i̱ kɔam to this month of October ɛ pay wä panɛ, according to the report. Mi luni ɣöö nɛy ti 500,000 illegal immigrant ca kɛ deport, administrative wut kɛ mi la cual kɛ Donald J Trump. Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ rɛy America kɛ 11 million illegal immigrant. 11 million illegal immigrant. Plus ji̱ green card ni diaal tin tekɛ crime. Plus ji̱ green card ni diaal tin tekɛ crime, tin ji̱ crime committed while they having a green card or I-94. Nɛy tɔ̱tɔ̱, they are involved into the deportation. Kɛ ɣöö ca the residential ca jɛ take over kä kɛ because of the crime tin ca committed. Crime mi la cual kɛ felony. Felony convicted kä ji̱n green card holder. Yes, ba ji̱ deport according to the US immigration law. Mi ɛ ji̱n I-94 holder kä ji̱n green card holder kä ci crime mi la felony, either ci ciek duec, whether ci maath kɛ kaŋ ci cop ni kä level of felony, ca ji̱ käp kɛ mac, la wi̱i̱dɛ kɔki, ci nyal rɛp, ci ciek rɛp, ci kual. You know, all kind of crime tin ca go̱r jɔk green card dä mi ci kɛ committed ji̱ ram mɔ. Ɛ ji̱n Southern Sudanese kɛ kɔn ti kɔn kɛ nɛy ti 165. Ti te rɛy nɛɛnɛ ti 500,000 ti ca deport ti. But majority of them kɛ green card and I-94 holder ti ci crime of felony ci kɛn ɛ committed. Mi luni wä jɛ report ɛn cä bi raar kä Donald J. Trump, na kɛ 11 million illegal immigrant, including green card holder and I-94 holder ti tekɛ crime jɔ document ni kiɛn tin ca take over a US government. Mi luni wä ɛn tɛmɛn we are close to 10 million ŋot kɛ ŋit. 10.5 million ŋot kɛ ŋit. Kä Donald J. Trump bɛ continue to deport kɛ kɛn 3.5 years kɛ ti ci duɔthi. All of them, no matter what. But ku riɛk la duŋ budget dä. Ci mi lɛl la tëëkɛ government shutdown, kɛ government shutdown diɛ ca wä ni deport in walɛ. Kä dɔŋ diɛ jɛ in a few weeks, dɔŋ ba reopen based on agreement ɛn ci two party jɛ agree thiaŋ. Kɛ juɔk ɛmɛ kɛɛliw kɛ ni̱n diaal ɛ ti 40 ti. La kɛn ɛ lät kɛ overtime all the way to Sunday. La tha̱a̱ŋkiɛn la ɛn US Congress la na jiɛn thi̱n kɛ tha̱a̱ wa̱a̱t kɛ wäär. Cɛ wä la tɛn to Monday bikɛ wä tɔɔc kä ba rɛn jɔk luny jɔk yɔ. Mi luni wee overtime. Diɛ wä jɛ there is the progress kɛ wä ba government ba jɛ reopen very soon. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la ri kɛ thok nath kɛ thok nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ ɣöö gat mi la cual kɛ Elizabeth Nyacuarɛ Udɛɛŋ kɛnɛ gua̱n dhuaarɛ ni Dak Run Diaal. The engagement party kɛnɛ ruac nyiet kɛnɛ wuni ɛ jɛn this weekend. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota. According to the Elizabeth Nyacua Rɛw Dɛɛŋ kɛnɛ gua̱n dhuaarɛ ni Dak Run Diaal. Yɛn gaat ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni bia rɔ prepare kɛ kui̱ Dak Run Diaal. Kä ɣöö Dak kuëndɛ engagement party dɛ kɛnɛ ruac nyiet kɛnɛ wuni ɛ jɛn this weekend. Luni wä ba rɔɔdan prepare kɛ nyɛr thiɛɛni. Kä yɛn nyɛr thiɛɛni diaal lar kɛ yɛ lär ɛ Elizabeth Nyacua Rɛw Dɛɛŋ. Kä ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ engagement party kɛnɛ ruac nyiet kɛnɛ wuni. Lar kɛ yɛ lär dee wec kä kuth thio̱o̱ny gua̱a̱th naan kɛnɛ kuer gäŋ ro̱o̱l lar a kɛɛliw thiäŋkiɛn ta̱a̱r gua̱a̱r nyietkiɛn ta̱a̱r diaal. Mi luni ɣöö yɛn diaal prepare kɛ kui̱ Elizabeth Nyacua Rɛw Dɛɛŋ engagement party kɛnɛ ruac nyiet kɛnɛ wuni. Kɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni ti ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ci bi rɔ̱n bol. Kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee. See you kɛ diɔlä mi bi puɔ̱nydä bɛ tekä recovery. Ce̱tkɛ mɔ tëë thi̱n ɛn tämɛ nɛɛni jɛ ba live ni ciaŋ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä la̱t tin kɔn tin go̱o̱r yɛ liɛŋdiɛn. Kɛ ɣän ni palä kɛ kui̱dä ŋot puɔ̱nydä bä wä kä appointment ni yɔɔ bi doctor ɛ wä determine that ɛn ɣöö lɛl nɛmɛ kiɛ lɛl nɛmɛ. Kɛ cäŋ ɛ kum mi cän bi wä lät kɛ 7 day since Monday. Mi luɔny kɛ wä duel wal. Mi luni ɣöö tämɛn ci appointment ben week later. Mi luni bä wä kɛ doctor yɔɔ kɛ thaa wa̱a̱t. Rɛ dhɔl ɛ bi wä ben ɔ bä nhɔk Kuothɛ. Bɛ lɛ bä la̱r yɛ kɛ diɔlä ni live. Thank you for watching Naath International Radio fan, audience and supporter. And happy Jilat, and thank you for watching.